Ja, ok. Ena oseba zgleda zgubljena za reševanje krvavc. Gremo na reševanje. It's Christmas Eve, the snow is falling now. Everybody get ready, Santa's coming to town. Gather round the table, Pred nami na 1 uro nekaj rdečega. let's all enjoy this winter wonderland. Let it snow, oh let it snow. Bravo! Ja, pa vi ste Božiča! Ja, tu sem jaz, ja! A ste v redu? Stup, ja, jaz sem v redu. Jelenčki so mi ušli z darili. Kam? Se nisem mi odpeljal, darila imam pa tu. Poškodovan pa niste? Ne, jaz sem v redu. Kako gre? Kar pridete, nekaj posebnega čaka. Let's build a snowman. We can call Božičko pripita, dvigne meter, ločena od tav. We can watch for Santa while we're asleep. Show him the cookies and milk we left by the tree. Frosty say hello for me. Kako lepo je, škoda, ker ni mojih jelenčkov zraven. To na Brniku, vas že čakajo. Oh, let it snow. This winter wonderland feels Vesel Božič!